大家好，歡迎大家嚟到 Miss Mo Piano Class。今日我哋要彈埋我哋最後一個minor scale 就係 E flat minor scale。呢個亦都係我哋學到而家最後一個嘅 minor scale 啦。大家望一望，我寫咗個 natural minor，第一種 minor。咁大家都見到啦，有6個 flat：B flat、E flat、A flat、D flat、G flat。仲有個 C flat。咁大家咧見到6個 flat 咧，其實我哋去記佢有一個冇 flat 就得㗎啦，就係嗰個 F 啦。咁大家等陣跟住我一齊嚟。大家嚟睇睇 keyboard 下。今日 E flat minor 咧有6個 flat。咁我哋第一個係 B flat，第二個係 E flat，第三個係 A flat，第四個係 D flat。第5個咧係 G flat，第6係 C flat。好啦，呢個第6個 C flat 咧，其實咧係喺個 B 嘅位置上邊。嗱，我哋嘅 C 喺呢度啦。C 下邊嘅音係 B， 本來係 B 嘅。但係因為呢度呢個 key 唔可以嗌 B 啦，呢個 key 我哋要變成係 C flat。大家要記一記呢個新嘅知識。好啦，大家咧記咗我哋嘅 key signature 6個之後咧，咁我哋而家開始就彈一彈我哋嘅 E flat 嘅 natural minor scale， 我哋嘅指法練習。好，先嚟右手先嚇。好，開始係2手指。好，咁大家跟住我嚟。好，先揾 middle C 下。好，呢個係 middle C。好， E flat 喺呢度開始。好，跟住我開始。2、1、2、3、4。1、2、3、1、2、3、4、1、2、3、2、1、4、3、2、1、3、2、1、4、3、2、1、2。好，而家大家跟我嚟左手嘅 E flat 嘅 natural minor scale 嘅我哋嘅指法練習下。好，左手開始係2手指嘅，係通力 E flat。好，2手指跟住轉4手指。好，大家跟住我一齊嚟。好，開始。2、1、4、3、2、1、3、2、1、4、3、2、1、3、2、3、1、2、3、4、1、2、3、1、2、3、4、1、2。好，剛才我哋彈完咗我哋嘅指法練習啦，咁而家嚟一嚟我哋嘅 E flat natural minor 嘅音名練習咯。好，大家跟住我嚟背一背音名。好，開始。E flat、F、G flat、A flat、B flat、C flat、D flat、E flat、F、G flat、A flat、B flat、C flat、D flat、E flat、D flat、C flat、B flat、A flat、G flat、F、E flat、D flat、C flat、B flat、A flat、G flat、F、E flat。好，我哋準備彈左手嘅背音名練習啦。呢個係 natural minor 嘅。好，大家咧都背一背啦。我哋有6個 flat。好， E flat 係我哋嘅通力。好，咁大家跟住我一齊嚟背呢個 natural minor 啦。好，開始。E flat、F、G flat、A flat、B flat、C flat、D flat、E flat、F、G flat、A flat、B flat、C flat、D flat、E flat、D flat、C flat、B flat、A flat、G flat、F、E flat、D flat、
C flat B flat A flat G flat F E flat。好，剛才我哋已經完成咗E flat 嘅 natural minor。好，而家我哋開始第二種嘅。好，第二種嘅 minor 係 E flat 嘅 harmonic minor。係啦，我哋都係有3種。好，呢個係第二種。好，大家記一記我哋 key signature 係有6個嚇。好，記得咧F 唔係 flat 嘅冇 flat。咁 7 note special note 就係呢個 natural D。好，記得前邊要加翻個 natural 嘅符號。好，咁大家要記3個問題第一個就係 key name。好，第二個就係 key signature。好，第3個咧就係 special note 第7個音咁呢度咧係 natural D。好，而家咧到我哋開始彈 E flat 嘅 harmonic minor 啦。好，大家咧都要問一問自己3個重要嘅問題。好，第一個就係 key 嘅 name 啦，係 E flat 嘅 harmonic minor。好，第二咧就係我哋嘅 key signature。好，仲有埋個 D flat 嘅 key signature。好，咁咧仲有就係第3樣嘢嘅 special note 係 natural D。OK， 因為係 harmonic minor，7 note 要 sharp。好，咁大家跟住我哋右手嘅指法練習。好，開始。1、2、3、4。1、2、3。1、2、3、4。1、2、3、2。1、4、3、2。1、3、2。1、4、3、2。1、2。好，而家我哋準備嚟左手嘅 E flat 嘅 harmonic minor scale 指法練習。好，大家咧背一背我哋嘅 key signature 6個 flat。好，咁咧我哋個 D flat 咧變成咗 natural D 啦。好，因為個7 note 記得 harmonic minor 要 sharp 7 note。好，咁大家而家跟住我嚟指法嘅練習左手。好，而家開始。2、1、4、3、2。1、3、2。1、4、3、2。1、3、2、3。1、2、3、4。1、2、3。1、2、3、4。1、2。好，我另外咧再講一講咧，我哋嘅 harmonic 嘅左手嘅練習嘅指法嘅時候咧，要講一講呢個 natural D 係一定係3手指。好，咁 natural D 3手指，咁翻嚟嘅時候咧，記住我哋係應該係2指結束，跟住到3手指。好，咁有啲小朋友2指結束用1手指，咁係錯㗎。一定係2手指接住係3手指，跟住再 C flat 到1手指。好，咁大家記住啦，我哋個 natural D 係3手指嘅左手。好，而家大家跟我嚟我哋嘅E flat 嘅 harmonic minor 右手背音名嘅練習嚇。好，大家記一記我哋 key signature 6個，唔好漏咗有 D flat。好，跟住我哋有個 natural D 係我哋嘅 special note 7 note。好，大家跟住我一齊嚟，開始。E flat F G flat A flat B flat C flat natural D E flat F G flat A flat B flat C flat natural D E flat natural D C flat B flat A flat G flat F E flat natural D C flat B flat A flat G flat F E flat。 好，大家跟我嚟一次我哋嘅左手嘅 E flat minor harmonic scale 嘅背音名練習。我剛才右手背咗，而家跟住我嚟左手背多次音名。好，開始。E flat F G flat A flat B flat
C flat natural D E flat F G flat A flat B flat C flat natural D E flat natural D C flat B flat A flat G flat F E flat natural D C flat B flat A flat G flat F E flat。剛才咧，我哋已經完成咗我哋嘅第二種 minor harmonic minor， 而家到第三種我哋嘅 E flat 嘅 melodic minor。好，咁我哋第三種 minor 咧係難啲嘅，因為咧我哋多咗一個 special note 6同埋7 note 咁變咗兩個 special note 啦，一個係 natural C， 一個 natural D。好，咁記住啦，我哋嘅 descending 咧，好翻原來嘅我哋嘅natural minor scale 咁樣彈就得啦。我記得我哋嘅 flat 係有6個嘅，咁大家都記一記嗰3個，問自己嘅問題，跟住就可以開始彈啦。好，而家我哋準備嚟彈 E flat 嘅 melodic minor scale 嘅右手指法練習啦。好，咁我哋咧睇一睇我哋嘅key signature。好，跟住咧key signature 有個 C flat 嘅。好，咁我哋 up 嘅時候咧 ascending 咧記得彈 special note 係 natural C 同埋 natural D。好，咁 up 嘅時候唔好彈呢個啦，呢個係 C flat 嚟嘅 ，up 嘅時候係冇嘅。好，咁我哋嘅 descending 咧，好 back 嘅時候咧，記得啦，就全部要彈翻我哋紫色筆嘅我哋嘅 key signature。好，跟住我嚟右手嘅指法練習。好，開始2 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 1 2 3 2 1 4 3 2 1 3 2 1 4 3 2 1 2。好，而家大家跟住我一齊嚟我哋嘅 E flat melodic minor 左手指法練習。好，喺練之前背一背 key signature 下。好 ，E flat 呢兩個係一樣嘅，係通力我哋重複咗嘅。記得 ascending 咧，我哋嘅 natural C、natural D 係6 note 同7 note。OK， 好，跟住 ascending， 好彈翻紫色筆，冇漏咗個 C flat。好，咁大家跟住我一齊嚟。好，指法練習我哋嘅左手。好，開始。2 1 4 3 2 1 3 2 1 4 3 2 1 3 2 3 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 1 2。好，剛才我哋左手嘅指法練習練完，好，而家到右手嘅背音名練習啦。好，大家跟住我一齊背音名。好，小心 up 同埋 back 係唔一樣嘅。好，上行下行我哋要分清楚。開始 E flat F G flat A flat B flat natural C natural D E flat F G flat A flat B flat natural C natural D E flat D flat C flat B flat A flat G flat F E flat D flat C flat B flat A flat G flat F E flat。好啦，而家跟住我嚟左手嘅背音名嘅練習，我哋嘅 E flat melodic minor。好，右手背咗一次啦。好，咁跟住我一齊嚟左手下。好，開始 E flat F G flat A flat B flat natural C natural D E flat F G flat A flat B flat
natural C, natural D, E flat, D flat, C flat, B flat, A flat, G flat, F, E flat, D flat, C flat, B flat, A flat, G flat, F, E flat。今日咧，我哋完成咗我哋嘅 E flat 嘅3個 minor scale 啦。好，亦都係我哋嘅所有嘅 major key 同埋 minor key 嘅全部大小調都完成晒啦。好，咁大家堅持到今日嘅 E flat 嘅 minor 都好唔簡單。好，接住落嚟後邊嘅視頻咧，咁我就開始教大家 arpeggios，即係我哋嘅爬音啦。仲有好多樂理嘅知識，我會喺爬音嗰度教大家嘅。好，希望大家可以繼續努力彈落去。